Asdc Bokajan District Committee Election Monitoring Cell Committee Formation for Difu Lok Sabha Constituency Amei Kepamanpon Lason si Theria Check Lanefain ko Rahiniarni Lakain ko Rahini Sarapathar Constituency ke Pado Sankheti number Ador Solong Asdc Bokajan District Committee Election Monitoring Cell Committee Formation for Difu Lok Sabha Constituency Amei Kepamanpon Bangsa Mai Cheng Cheprang Komal Singh Bhen Pen Mai Chari Ponsi Mai Pang Cheng Ponlo Lason si Bangsa Mai Long Daniel Teron Kese Jameson Timong Bida Singh Tiso Atum pen chenglok penan ke thegi ding tum chetong don si mailong Asdc pidun Bokajan pen Lawrence lek the loti ki minus karbiang long to pini ke dat Bokajan District Committee Asdc ke se cancel asa joint extended meeting lo la pen lasam joint extended meeting ke phake la non 2024 parliamentary election nelutum Asdc a party pen candidate ki toy dundu la bangso Jotson be pansi niltum ingwai lo apranga CM barim lase labangso kapi haya pansi koson si kapai hai thegima pu labangso campaign strategy tactics lai kadwe kachingwai chingsai pansi dak nelitum pini bangke meeting chi phalo dak bali water thongnok be school compound lo lase nelitum autonomous state issue nelitum kadwe ta chinilo baratam ta chinilo 1986 pen lo nelitum labangso autonomous state ke hang pinian ta long lelang nelitum MU ang dengan se wanun chotlang lase nona du to nelitum autonomous state central government la pen state government pan koson se pressure tactics nelitum pressure ki pithegi mapu langso phansi la bangso election bangke nelitum ke pathudun lo autonomous state movement anso se Delhi parliament along tame kapile thegi aphan langso phansi nelitum non parjatun lo renon nelitum isi alama bang nelitum kaniye kang tungdu la bangke opposition atum common candidate please take thedet lo lang so lama bang nele tum ajir ding ploipen congress tum hanta chingwai lo APSLC tum hanta chingwai lo talatum krokri mase common candidate jong se place thik thep lote BJP aphan ka perem bi sungkrung salatum common candidate place thik thedet lo posi congress tum ta krokre APSLC tum ta krokre posi nele tum mithang jungjunga candidate ta nele tum Jotson be aphan parchap tang koklo lase Radaphan true nang lituma media true panel lasen litum pachiniang tum labangso APSLC lapen congress tum common candidate ki kroi langsa puthak atong pan nonadu political punishment pina common candidate piasonte autonomous state issue angsong ponun elake kaprekalam seta BJP pan kaperem ke joy unut jingmati seta they refuse laisi alam lasi next alam mang neliting ki pukang tungke 1960 9 lapen 72 ningkan la Assam kari organize sahut Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di masa opan ta autonomous state nangi PG alam dulu central government dum isi proposal nang pilu seta APSLC lapen congress atum nang betrayed nang thukidet langso posi pini arni anta Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di masa district ke Assam ang arlu sedunang koklu lapen papi hublu hala bangso ningkan jong si 69 pen 72 ningkan Ate 69 aningkan ke Assam within bracket la ke Meghalaya laso reorganize aningkan lo lape 1972 ke entire north east ke reorganize lo hala bangsa di hujong si APSLC pen congress atum radapan nang chobe bedet asonte piniarni ilitum ta bang akheson penangan kacheng thur angdeng ilitum thekloi seta kacheng thur ke aphialam lo nona bangke perpetual laso backwardness akai ki judun epin labangsa backwardness along si Karbi lapen di masa khai tu make dunang koklo lake congress SLC atum ki chokche apotlok lo laisi anpar isi alam ne letum kani kang tunga bangke kidam tang last ningkan pho bangke APSLC atum ke congress lapen BJP apan ke sorsa sedet si regional yan ASDC atum fansi sor savret laso bangke nelitum non election hotsi reply people aku rada pan ke than tu kela takachu bayalam yo ASC atum ke netum panang sor savret pusil atum gipu seta alama bangke nelitum ke reply ki pichot alang litum nang ka sor support he langsa reply se nelitum ki pichot lapen BJP teman dan nelitum pulo ye nang tum kedam tang batai free for election council election tame assembly election tame parliamentary election tame nang tum public meeting along ta nengjelo nang le tum written ta chipilo lapen latum election manifesto along ta latum pulo ye
Karbi Anglong la pen ensil sapan 2424 putake itum autonomous state putake itum deng ponji mate seriously anji pusi LK advenia sonsona monita ning jelo seta piniarni anta latum papling pelang lase elu tumarani sihat Mars tarik krehni ani chief minister panel tum chitong dawlo langso aprang nel tum dak ke hai doktor tuliram rong hang penta council along nel tum chingwailo atum ada pudak lo lase autonomous state abangke nang tu malam lo pusepu. The ball is now in the court of the BJP whether to implement Article 244A or not. Laki alang tu malong situ jo dulu. Lang soalam se BJP dengan ke nilitum ke pugang tu nilitum ke ngong ding lo ke implement je pansi. La se nona election nilitum patu nang kok bang ke lahir lo. Nilitum autonomous state further ke dam thegi apan. Lapen APSLC pen Congress atum a common candidate credit. Langsa pot si nilitum ta thur lo lapen langsa ke thur bang ke nilitum nona diu latum apan result people. Nangka sorsa ningkan phone nangka sorsa reply dan nilitum people lapen common candidate place take tedat apota mu vote ke yo harni ta paklang post lang sorni ke theklong le de jog joy ke mati lasi June tarik clear ni ke result klang proport lang sorni theklong po lang so ben apisi rongmana mengi kuji common candidate place take tedat ba se rem det lu pu APSLC pen congress tum kaning ye bang ke lake alang tum malam lo he tanil tum ke non thandak lo ke lasi indirectly abang ke common candidate place take hello pulote lake BJP pan ka pehaya kam se claim lo la pen lake komat se ke claim APSLC pen congress atum se ke claim lage nelitum ke ticket changon de ke Jotson be pan ticket pinon pu APSLC pan ilitum hang pipe mati Jotson be pan ticket pinon pu ke congress pan nelitum pupe nelitum ki pu ke thornon congress pen nang litum APSLC tum jai kathar bole ticket ta pinon jora mengleng bole ticket ta pinon nitum ke nang ni nitum nang support un po vote nang pidun chot po vote ki pidun ji avar sign nang pipi candidate chitang te ta congress tum ta nitum ta thorwegi APSLC tum ta ticket long leta nitum ke thurlu puke non ke theklong po la se lahen lo rat phana message ke nelitum Jotson be phan toy don lo la se nona dihu ASC candidate aphan le vote piat non autonomous state king kamisi bak chior thegi aphan lahen lo tang ta kai si alam the non penan comment ki pi tum do de kai Jotson be ke ha he mate la ke che pathra gon cholo pula ke seman dum comment ki pi tum do so pathak na li ko pi lo reply pi non APSLC a candidate GI Qatar ke ward commissioner and the claim long lelang forget about MLA or becoming MP Jotson be ke sata once upon a time alang liya bang ke EM ta ningkan proxy ke claim bang lo lapen ke CM ta ningkan free ke claim bang lo hala se halang sa minute ke experience ave election rem de jipu bang ke nelitum ke thek long le GI Qatar ke IAS officer ta hais ta langsa minute ke ward commissioner and the claim long lelang mati ente electoral politics ke experience ko nar lo gedu te hai malatum hai hello pen joraming leng apanta nelitum ki pukang tungke alang li tak piniar ni si congress puchot seta ningkan phofrang ta alang li BJP IMLA kali makalang te hala tuma image ke natsi tulo ta Jotson be ke 1986 pen SC claim lo piniar ni anta arve arni kisu ta chichak senamut ningkan ingkora philo position long kedu noho party long ta damde power ave tangka ve ta dutip lain lo strength ente la se hypo lain lo tang te nang tum mahin pen ton ke bang MP akile long ke haiji funding ga chit tip neletum ning chet hebinong neletum rat neletum along do ningkan ingkora pli neletum along rat tum ta nang udun depin pinita nang letum theklong lo neletum daksi Bokajan along se neletum dak bali pathar along se neletum joint extended meeting ki phalo lailo neletum ja kongke la se hypo neletum rat tum phanta la se chuning relo vote nang pino neletum